Da què, da què! Corsica raghjunta in bicicletta, 29 minuti, và bè? Allora cusì Jojo hè troppu vechju. Dai, induve sì? Aghju ancu tempu di fà mi un picculu caffè, eiu. O Lulù, induve sì? Cù quale parli? È adessu chì tù sì ghjuntu tù? 8 minuti. È tù? Eh bè, 9 minuti. Ah, voli un caffè? O Savè, sai, à contu meiu, duverebbi fà appena di sport, vedi? Ùn aghju micca cunsigli à piglià di voi. U vostru solu sport hè di fà a siesta. Và bè, ma eiu quandu facciu a siesta perdu 1 chilò, madame. Eh? È à cosa sumigliate? È bè, chì facciu u sport. Ma chì generu di sport? A siesta! Mancu una donna. Hè vera chì questu sport, voi, ùn pudete chè sugnallu. È cosa manghjemu? Des moules. Des moules. J'ai reçu une jeune stagiaire aujourd'hui. Ah bon ? Elle va m'aider dans la communication. Alors, elle manie l'informatique, les réseaux sociaux. C'est excellent, ça. Et elle n'est pas d'ici. D'ailleurs, elle viendra de temps en temps à la maison. Bonne idée. Elle va loger chez... Les Ricci ? Comment tu le sais ? Ben, la petite brune pimpante. Comment ça, pimpante ? Oui, avec le joli décolleté, la mini-jupe, des beaux talons. Dis-moi, Mulizzo. Oh, mais ma chérie, je fais juste que regarder. En fait, elle va pas rester finalement. Ah bon, pour quelle raison ? Je sens qu'elle va avoir du mal à s'acclimater. Et je dois la raccompagner à la gare ? Tu continues et tu prends le train avec elle, ça va ? Elle prendra le bus. Ci si sente oghje? Cosa faci? Scrivu. Chì scrivi? Una lettera d'amore? Ma vai, scrivu un scenariu. Ah, a vita di Jojo. Ma sì scemu chè? Sò affari seri, un cinemà à l'usu americanu, vedi? Ah, fate scusa, o sgiò Tarantinu. Po, di cosa parlerà po stu filmone? Bè, bè, si chjama Infernu è parla d'un cowboy chì hè ricercatu è stà quassù in le create. Eh? Una spezia di western spaghetti, vedi? Chì western spaghetti? Spaghetti sò per i Taliani. Fà un western cannelloni, dai, piuttostu. O fiadone. O sturzabredi, dai. O lasagne. Ùn hè micca vera. Sapi chì per fà u fond de teint ci sò i ciucci in Madagascar chì travaglianu sinu à 16 ore à ghjornu ind'e mine di mica? Micca pussibile, i ciucci? Iè, cumencianu à 6 anni, ùn ci hè da credela. Quissa po allora, sò cummossa, sò. Anch'eiu, 6 anni. Quand'è tù pensi chì simu ubligati di studià sinu à 25 anni per avè forse a furtuna di truvà un travagliu. In qualchì locu sò felici chì cumprendu u fond de teint aiuti i picculi malgasci à truvà u travagliu. Cosa voli? Mi puditi aiutà? Possu sceglie? Nò. Lisandru ghjoca troppu à i so ghjochi video. È s'è a dicu eiu s'anarba. Avete un cunsigliu per fallu piantà? Ma perchè u voli fà restà? Perchè i ghjochi ùn hè micca vita. Hè megliu d'andà fora à ghjucà cù i so amichi, nò? Nò, stà à sente. Sai, eiu, dopu u mo AVC, hè u duttore chì m'hà fattu ghjucà à i ghjochi video, mì. Eiu, 2 mesi dopu, parlava megliu, viaghjava megliu. Tù credi chì eiu ghjocu quì per ghjucà? Nò, nò, nò. U ghjocu video m'hà salvatu a vita. È ti dicu, ùn ci hè nunda di megliu per un zitellu di 8 anni di ghjucà à i ghjochi video. Voilà. Hè vera? Oui. Lascialu ghjucà cum'ellu vole, quand'ellu vole. Megliu, forzalu à ghjucà, u forzi, dici, tu joues aux jeux vidéo, tu vas sortir. Non, non, joue aux jeux vidéo, voilà. Aghju da riflette, eh? Sì. Bon, Lisa, ai capitu? A to mamma ùn ti cerca più, nè? Tù, oh, dimmi cumu si face à tumbà u rè di trollu, questu quì mi fatica questu, mettu, oh, dammi. Claude. Oui, ma chérie. Je suis un peu fatiguée. Tu veux pas aller faire les courses ? Ah, bonne nuit, la dernière fois, c'était moi. Oh, s'il te plaît. Bon, tu sais quoi ? On va le jouer à ni oui ni non. Celui qui perd, il y va. Ok. Allez, commence. Tu veux un thé en attendant ? Volontiers. Ah, tu veux un thé à la fraise, toi, hein ? C'est ça. Avec deux sucres, c'est ça ? Affirmatif. T'es sûr ? Absolument. Allô, oui ? Ah ah ! Alors je vais te préparer la liste des courses et tu vas surtout pas oublier le thé à la fraise et deux sucres. D'accord.